Haimena je tingchua ma i, zai kelum, namai ’ndi keu zie 10 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland, Phek District gu Disaster Management Authorityme ne sa ze, mina hangkat akewo kelompeu Meluri Subdivision ge bambe kau Tizu River ’nggeuki ge tat tibe ’ndi keu zie 8, tingchua ’nchat 11 aigumbe hige keu gut kai di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Phek District gu SDRFme ne kepeube tâtew ra hangge keda la lei ze kacheu lei. Zaine chipau mai gîm ge mina hangkat ’mpeumi petingkum 17 kau du Dhansiri River ’nggeuki ge hedui pia ra hangge tatbe gene keu gut kai di de lei ze kacheu lei. Hegî ’nchat 2 aigumbe hige chipau ziegene Assam benai Nagaland gu State Disaster Managementme bau ne hero lu ze kepeube tâtewbe gene ’nzenai dam mai tingchua ’nchat 10 hige pe gu kechaipum ’nggeuki gene lupat de lei ze kacheu de lei. Chuna tingsia ze ’nggeuki hedui dibe ting ge ’nggeuki tatme hezai kedi-kedibe tatme ramme kemieme de lei. Chipau ziegene chuna hedui dibe ting ge ze anui haimena mânting ze bam ra lei. Zaine Assam Golaghat District ge policeme ne National Socialist Council of Nagaland, NSCN sipai ge kakezaube kau ’mpuinung mina hangkat je nîm lei ze kacheu lei. Zai chige nîm nibe pui zi ze Kamal Rani Daka, zai pechu nîmbe ze sipai ge kezau beibe ziegene de lei, zai pechu nîmbe ze Merapani Assam Golaghat District gene nîm lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam Direct Recruitment Grade 3 benai Grade 4 gu exam ze henaikum hechitkeu benai hebaikeu ge bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Direct Recruitment ge Grade 3 gu preliminary exam ze hechitkeu zie 15 gene 22, 22 gene 29 riâ bam gu lei ze acheu, Grade 4 gu preliminary exam ze hebaikeu zie 20 gene 27 ge bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna Assam Direct Recruitment Grade 3 benai Grade 4 gu let kakedaibe ge ka'nrobe ze Grade 3 gene 7500 zaine Grade 4 gene 4500 lei. Zaine Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam Police sipai hangge du lu dai ra hang hebaikeu hezie 3 ge let ku lei ze kacheu de lei. Zai hebaikeu zie 3 mai dezaine Assam Police sipai hangge lu dai ra hangge let rabe ze ka'nrobe pelane post 6400 lei ze kacheu de lei. Zaine makum keramkeu ge du Assam ge state gu government ne tabam ka'nrobe 35000 lu gu lei ze kacheu lei. Zai chige chuna letbe Grade 3 benai Grade 4 gu du sei ’mpam gai ra kau lei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne rangba gai lei. Zaine North East State Manipur ge kakleube patbe lam gene tattibe ’nchat kang 24 lungge Manipur Police, CRPF zaine Assam Rifles sipaime ramme ne hero lu ze kepeube tâtewbe gene Kukime gu hênamkia sipai mina hangmengeume je nîm de lei ze acheu, zai penui dagene bomb zaine gimi chî ramme gekie nîmpat lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge kakleube patbe ziegene Kuki Inpime bau ne ’nchat kak 12 Kuki hezatme kiebe bam ge nemai ’ndi keu hezie 9 sum mai ge tingchua ’nchat 6 gene chu ze hegî ’nchat 6 riâ kechang total shutdown tew gu lei ze kacheu de lei. Total shutdown tew ra hangge Kuki Inpime ne kamkeu gaibe ze penui gu emergency thaunang hero bambe gene ’nzenai dam mai ge kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zaine Pune ge chuna ting ge Zika virus herarit ze ziemmename dage la kesang ze la lei ze kacheu lei. Aipau Zika virus herarit ziemmename dage labe ze herarit pungkau dage wang hena ze deitau gaibe gene, ngua gaibe gene, zaine hena gaibe gene la lei ze kacheu de lei. Ai Zika virus ze ’ndaikau lau dina Zika virus herarit ze du tingiebe pui ne ’ngkî bei ze ’ndetpatbe herarit lei ze kacheu de lei. Zaine Pune be bam kecham cham area Mundhwa, Erandwane, Kothrud, zaine Ambegaon ge tattibe ’ntak mai riâ kechangbe ge aipau Zika virus herarit ne pungkanrame mina 11me chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Zika virus herarit ze ziemmename dage laseu kakesangbe, zaine penui zai rangame dage ze laseu kakesang de lei. Chipau ziegene Zika virus herarit bam ra hangge ’nnumsia gaime dage â wang na sua, deitau sua, zaine na gai se lau ze kacheu de lei. Zaine mâ chikam mime zaine ’nting ra hangge rangmi gaime ne du menâumena peu kekat ze kanabe ge du protection teitatew ra hangge du rang gai ze la lei. Zai Indiaram ge kelak yibepeu Mukesh Ambani na rehangpeu Anant Ambani benai pe nâu tew rabe pui Radhika Merchant ze ndikeu zie 12 mai dezai hegia ndi ze kahegiabe ge Indiaram gu Prime Minister Modi du wang gai leu gu lei ze kacheu de lei. Wang ra ba nchi chak ta leu se du pehî ndaigumbe ria bam gai gu mei chilak rei lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge kelak yibepeu Mukesh Ambani na rehangpeu Anant Ambani benai Radhika Merchant ze ndikeu zie 12 gene 14 lungge kahegiabe ge Indiaram ge pesuitewme politician gene zene Bollywood global celebrities kecham chamme du ngkia wang gu lei ze kacheu lei. Zaine Mumbai ge du mi ba ne lak ze kanthabe cricket gu stadium i kaksangbe zai di sang ze mina lak kat riak gutbuibe tew ra hangge ning ze la lei. Mumbai Cricket Association, MCA ne chuna Mumbai ge cricket kanthabe bam stadium di kaksangbe mina lak kat riak gutduibe tew ra hangge kaningbe ze Thane District ge lei ze kacheu de lei. Zai project teleu ra hangge Maharashtra State gu Road Development Corporationme ne aike riak kedei nang lei ze report MCAme dage peichang gai beibe ze state governmentme dage peichang gai nde lei ze acheu de lei. Zai chuna â Maharashtra State gu government dagene approval ngau ra hangge kuâ ze la lei ze kacheu lei. Zaine Indiame gu hedui lube bam dilangbe main reservoirs ge nzikum hechitkeu ge hedui ntua ta dibe ze namai lut ge tingrui nchi sang ze ruibe gene hedui ntua hang dai ze la de lei ze Central Water Commission, CWCme ne sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Russia kedei tebeitewtatbe ge Russia kedei gu President Vladimir Putin je nguakampau de lei. Zai nguakampaube ge kecham chambe lam ge nguampau keu de lei. Zai Ukraine kedei ge hereitew ra hangge lang gai ra hang Russia sipaime hangge Indiame je lu lume leine je mpat kai kam gai ra hangge Russiame ne hezuâ gai de lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zai Russia kedei gu President Vladimir Putin ne Indiaram gu Prime Minister Modi je Russia kedei ge tebeitewtat ra hangge kû gai beibe gene Indiaram gu Prime Minister Russia kedei ge tebeitewtatbe lam ge Ukraine kedei gu President Volodymyr Zelensky pelung mak de lei. Ukraine kedei gu President Volodymyr Zelensky ne du Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je pe gu country ge tebeitewtat ra hangge Lok Sabha election chang dezaine kû gai lei ze kacheu de lei. Zai UK ge tingkum sangne cancer rarit kantuabe ze ngkeu cigarette kantimbe gene lei ze study tew lume ne sa lei. UK Cancer Researchme ne sa ze UK ge mina 160,000 sangne cancer rarit pat lei ze acheu lei. Tingkum ge 58 gum ze mina hangsename je pie gaibe ge ze cancer rarit cigarette ngkeu kantimbe gene mina hangkat lei ze kacheu lei. Aigene namai ndikeu zie 10 tingkum 2024 sum mai tingchua kedeirei nsa paube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.